Nde a Jessie Kabwila ndi a Vitumbiko Mumba akhala akubwereranso ndekuti mu khothitu lero akapitirize kuyankha mlandu wawo uja. Ndithuditu akuti kufuna kuyambitsa chipwirikiti ku Lilongwe kumenekoko. Koma ta milandu imeneja kuti inakalipobe? Ya, ilipobe ma guy, ndi chifukwa chake no tabwera kuti tikupaseni update. Paja takhala tikumazilondolozabe kuyamba nthawi imeneja. Ndiye tifotokoze motere kunena kuti no lero litu, malingana ndi mmeneno khoti linapangira ma program awo, mapulani awo kuchoka ndekuti chaka chatha, iwo watu a Jessie Kabwila komanso a Vitumbiko Mumba akuyembekezeka kuti no akalowe mu khoti. Pajatu iwowa ali m'mabelo. Nkhani yake kukhala yotani? Akuti tu ankafuna kuyambitsa chisokonezo mu dziko munomu, anakatha kuyambitsa chipwirikiti, mwinanso anthu kukhapana, ndewu kumene, ndikuti zosakhala bwino, mtendere kusokonekera. Nthawi yake nayi ikhala iti? Nthawi yake tikukhalatu yomwe ija ndithu yachisankho, mmeneno a MEC ankawerenga ndekuti mavoti aja ya pa 16 September 2025 kumapita, ndekuti no masiku opitirira pamenepo kunazapezeka zoona kuti no a Vitumbiko Mumba anabwera ndi a Jessie Kabwila kupangitsa press briefing, makamaka zotsatira zija zitayamba kulikitimuka mwene. Nde zinkavumbatu akamati APM wapeza motere, APM wapeza motere, manoti apa ndi akuabita achakwera aja. A Vitumbiko Mumba anabwera ndi a Jessie Kabwila kumakamba zoti "We got this", ndi ankanena zonena kuti yayi ma guy, mukuena zozoona kuti anthu amene akutibera chani chani, akutibera mavoti, koma sitilola zoti atibere. Pamenepo pamene amakamba zonena kuti azinali nkuthekera kuona anakatha kuyambitsa chipwirikiti, chifukwa kunayambanso kuyenda kale timphekesera nthawi imeneyo kunotino achinyamata atamva zimenezi akongeresi ankafuna ndekuti kuti ayambitse kaya matikani ma demo, kaya china chipwirikiti kuti asokoneze china chiliyonse, zomwe ndekuti inali yosagwira imeneyo, malingana ndi kuti no zowerenga zija zinali zinakali mkati, ndekuti anakasokoneza a MEC nawo. Chifukwa cha zimenezozo akunoti munali nkuthekera ponena kuti achinyamata anu aja ukumvani ngati akuluakulu bwetsa kuti i akuluakuluso ayankhula kale, tiyeni tikayambeni zipolowe, ndiye kuti nkhondo, zisokonezo zosakhala bwino. Nawo anamangidwa, tikuziwa nthawi imeneyi ndatamangidwa anapitisidwa ndekuti pa khoti panalitu pa 15 December pamenepo 2025, pamene unapezeka zonota Jessie Kabwila ndi a Vitumbiko Mumba atalowa mu bwalo la Lilongwe Senior Resident Magistrate Court. Kumenekotu kunadzapezeka zonena kuti no Judge Precious Kondowe anapatsa mabelo anthu amenewa. Of course linali day lake lomwelo limenenso Chimwendo Banda uja anatumizidwa kumaula. Mukuzonso mmene zinakhalira paja, analowa motsogozana choncho ya tsiku ake linali lomwelo ndithudi. Anyways, funso ndilonena kuti kodino zikhala motani? Tikuti akhala akulowa mu khoti leroli kuti no akapitilize nkhani ija fatalandirano, ndi kuti no belo yawo ija amene andekuti azidikirano tsiku limene adzayitanidwenso ku khoti. Ndi leroli akuyenera akapezeke mu khoti limeneli akapitilize kumva nkhani yawo ija kuti kodino ziyenda motani, kapena akatchajidwa kazikakhala motani. Komano at least tikutha kuona ndekuti no movement ina yake ikuchitika ndithu ku khoti. Now, kodino izi zini nkhani zofunikira? Funso ndi limenelo, chifukwa anakanati nkhani zimene amangira Vitumbiko Mumba ndi Jessie Kabwila zopanda mchere. Nkhani za serious zinali za Chimwendo Banda kuti amafuna kupha munthu nthawi imeneyo, Frank Chiwanda, kamati Chawanda, eh? Ndi kumakamba zoti no kodi nkhani izi zofunikira ndi zimene zilondolezedwatu ndithudi? Ayi, tikambe moterere, lamulo ndi lamulo ma guy, sungakwanise ndekuti iweyo kulibita lamulo basi. Lamulo likuyenera ligwire ntchito. Ngati khoti linapezeka zono ndanaona kuti oh ya palidi kuthekera kuti apa pakhoza kukhala mlandu, anakatha ndekuti kukana kumene kuti apa sipaonekapo mlandu, ona kuti pali kuthekera kuti pali mlandu, tiyeni anthu ayankhe, kena kuti une zikhala motani. I think ndekuti no nchifukwa akupitirizabe ma process ngati amene wawa. Ndetinene chonchi, kodi kaya zinali zandale, kaya sizinali zandale, kaya anthu anapalamuladi, kaya sanapalamule, khoti ndi limene likuyenera laweruze. Ndi apa pano khoti lutani kugwira ntchito yake. Inde, mlandu mwina tingamano tunde ife timafuna uja wa Chimwendo Bandawo, faina takhala kumakamba choncho, tofuna umene uja utalondolozedwa. Ayi, zimene zozo nde sitingayankhule zambiri ife, fefe sitimagwira ntchito ku khoti. Koma chomwe tingayankhule nchonena kuti iyi ndi sign yabwino yonena kuti no at least ku khoti kujaku akulondoloza milandu ija, osati no mlandu uja nonso pano ukakhala kuti wapangokera kungozizira basi, ufufutikiratu. Vuto somwe makhala nawo kumakhoti kundimene milandu ija imene mangofufutika, makamaka ya akuluakuluwa, izingofufutika choncho. Iyayi, Amenewawa ndi zonena kuti mlandu wawo auyankhe mpaka kumapeto. Kodi ndi olakwa? Ndiye kuti agamulidwe. Ngati ngosalakwa, amasulidwenso. Ndiye kuti no adzakhalatu ndiye kuti opanda banga ngati angamasulidwe ndi khoti. Ndiye kuti ife sitingazayankhule ziyani zambiri. Komano ndiye kuti khoti ndi limene likuyenera liamasule chifukwa chonena kuti kapena liagamule chifukwa ndi limene lili ndi mphamvu yopanga zimenezo. Izizi ndi zimene tikungoyembekezeranso kuno kuti zizichitikanso ku milandu ina ija. Milandu ya achina Chimwendo Banda ija ikuyeneranso zimenezi zizichitika. Osati kunena kuti no ndiye kuti basi ino milandu imene izikhala ndi yokhayokha iyi imene ikuoneka ngati ino ya simple simple. Iyayi, ya serious ijanso timaifuna imene ijayi. Amenewawa ndi zoti akhale chani, akhale ndiye kuti no akumakaonekeranso ku court kumeneko. Osangoti iyayi tinammasula Chimwendo Banda kumchotsa pa remand kumpititsa ndiye kuti kunyumba. Yeah, of course ngati panatsatidwa malamulo ife tinganene chani, koma chimene tinganene nchonena kuti kummasulako kumene ndiye kuti kukhala pa belo mwa njira ina yake, ndiye kuti akuyenera atani, abwererenso ku khoti akapitirize ndithu kuyankha mlandu wake uja mpakana khoti lichita kukamugamula. Ngati ngosalakwa linene ndi khoti osati kumangonenapo kapena kuti zolingalira za anthu. Anene ndi ma judge ajawo kuno kuti okay munthuyu titamva mbali yawo kumva mbali yawo kumbali yawo I think maumboni palibe munthuyu ngosalakwa atani amasulidwe ngati ndi olakwa agamulidwenso chifukwa kupanda kupanga choncho ndekuti tizinena kuti no Chimwendo Banda uja ah mlandu wake uja zinakhala bwanji kapena anakadisha chani zinakhala motani sanamasulidwe bwino hey chani komano khoti likamumasula ndekuti mmakhalanso munthu ujanso mwamumasulanso mwa njira ina yake wamasuka mwaiona ngati ngosalakwatu koma ngati ali olakwa ndekuti khoti likamugamula tizoti apapa chilungamo ndekuti chani chayendapo. Zimenezo ndi zimene zikufunikira not only ku milandu ya achina Chimwendo Banda awa, achina Jane, achina Jane, achina ndani, Jessie Kabwila, achina ine ndimakamba zoona kuti milandu yonse nde kuli milandu yambirimbiri now tinaona chaposachedwa pompa kuti no court kaya kanali ndani kaya kumbali ya boma akapanga withdraw kukathetsa nkhani za achina Mwanamvekha ndi achina Dalitso Kabambe kuti basi no ayi nkhani zija tazithetsa ine ndimaona ngati nkhani zimene zijazi Zimenezi ziphushidwa makamakano ndi anthu akuboma komweko kuti a khoti lija ngati iwowo ndiosalakwa liamasule ndi khoti lija. Ngati anamangidwa pa zifukwa zonena kuti ulamuliro wa mcp unangofuna kuwamanga anthuwo pa zifukwa za ndale bwanji lidzigamula ndi khoti osati no kunena kuti fati ife tili kumbali ya boma nde basi tilinso ndi mphamvu zochosa mlandu umenewu tikuchose. Imene sikuperekatu example yabwinotu. Ife nde pajatu nde timayangoyankhula chilungamotu. Khoti liamasule anthu, lichite kuwamasula ndi khoti osati kunena kuti no iyayi tikuwachosa basi ma charges aja paja linasuma ndi boma eh nthawi imeneyo mu ulamuliro wa Kongeresi nde ifenso ndi boma eh ndifebe boma basi nde tikufuna tikanene kuti iyayi titasuma mlanduwu tikuuchosa iyayi. Milandu ya anthu amene aja imeneyo nde kuti no azilondozeredwa mpaka azilondolozeredwa mpakana zikafike kumapeto konena kuti no anthuwa khoti liamasule. Zimakhala bwino choncho timadziwa zoti no malamulo tsopano akutsatidwa osati no mphamvu zikugwiritsidwa ntchito molakwika kapena chani zimapereka ka picture kamene koko zosakhala bwino now tikukamba za milandu yonsetu apa milandu yonse anthu onse anapalamula milandu khoti ndi limene lidziamasula osati kunena kuti akhayende kuti anthu wambano kapena ena ake kulowesapo ndale khoti liamasule chonde tatiyeni tipangeni zimenezo zingatithandize kuli milandu yochuluka kwambiri yomwe ikufunikira izi zitamachitika motero ayi Tikupasani update mmene zingayendere ku khothiko kodi zikhalako bwanji kumeneko kufikira ndekuti nthawi imeneyo akutitu.